қырғыз мәдениетін, өнерін, әдебиетін қазаққа таныстыру қаншалықты дұрыс? Бір елді бір елге жақындатқан мәдениет. Стокгольм форумы деген кезінде форум жасаған еді, жақсы форум, шығыс айтпады, сол негізіліп қалды. Былтыр ошол Стокгольм форумын дағы баштайбыз деп шығысты Қырғызстаннан. Өткөрүштү, катышкан адамдармен сүйлөшүп көрсөң, баары ошол деңгээлде биринчи форумга жетпей калды. Сіз не дейсіз? Осы аптада.